Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dui ekkán añí ekkán fistá sibi diyí fuaibáye. Añárar Allar jamaátor 13 manúic tói dóngco gorí diyé buli hoór. Ar añára ze hotágin hoói, añí hás gorí añí Ruáingar bútottu añí uggúa Ruáinga, bicí durbol uggúa Ruáinga añí. Hotá hoói de hotágin ki Allar jamaátor hañsé no foóñser dé né náki tará no fúner dé né? Insán hoóde íbattú gollot baade, insán hoóde íbattú zoyif hísabe de asé de hotá ó, bifot ó. Allaye hétolla Kuranor mazé zar zar bot Allah taala laile laile beggún dahái diyé. Náki añár hotá no foóñser dé né keén de, aijja duniyaittú 13 ó fua Allar jamaátor eman duniyaittú fúrai félai buli hoór fuaibí. Keéngorí failló? Zórul añár hotá no foóñser, antóile foóñsileyó tará no fúner. Allaye hás gorí mujahidin ókkololla Allar nobir itihas saileyó cíkka loi farór. Endilla de asé de, jonge Bodoror lorair mazé né náki, ar to lorair Jomol namma forai giyé goi. 50 de asé de sáhabire ze ekkán murar zurattú fahara dil. Toi tarár obohélar zoriya de asé de, tará búl gorónor zoriya Allar nobi kúb agat háil. Te Allaye hás gorí mujahidin ókkololla buli nuwas keéngorí foribó? Baade hána keéngorí háibo? Hána dode asé de taakid goittó hoiyé mujahidinore. Kiyólla mujahidinolla duniyair mazé endilla ducmon ókkol bicí asé de, hétolla nuwas foribar mazé endilla ek jamaate nuwas foille arek jamaate átiyar loiyaré, fusot táito hoiyé tolowar loiyaré, ducmonor faáralla. Hánare de asé de bicí taakid gorí háito hoiyé. Rasta gáñçor mazé solite bicí úñciyar sáte solto hoiyé. Ar ziín duniyabi de asé de Allar mujahidin ókkololla buli nizor zator bútottu ducmon niyolot dóile taré de asé tuáñra ze honó fokar de asé de taré tuáñra atkaibar cesta goró, atkaibólo. Taré de asé de dobon goríbar cesta goró. Añára, añí kessú no buzír, wallai, iín aijja 13 manúic duniyaittú fúrai félai buli hoité Mogoré lagai diyóre, keéngorí 13 zonoré lagai di failló? 13 keéngorí mujahidin, Allar jamaator manúic keéngorí 13 zon ekkuare fúrai di failló íte? Ettór uggúa zalem keéngoríyore Arkanor bútore tái failló? Añárar manúic, añárar báiyaingín kamiyab óttor mazé ekkuare 13 zon keéngorí íte dóngco gorí di failló? Tóile añár hotá antóile no fúner, antóile de asé no foóñser. Añárar báiyaindóttu zominor mazé háñça biça goitté ekká úñciyar sáte gorá no foribó né? Kiyólla eçé Ruáinga Mokos, Ruáinga Mokos ettót asé, Ruáinga munafek asé, Ruáinga fasek asé, Ruáinga Ó Allah, ó, hotá de no hoiyar Allah, tui Allah, tui hefazot gorsón Allah, ó Allah, tor muminore tui hefazot gorsón Allah. Ó Allah, en uggúa ottór mazé Allah, tor meheman Allah, 13 zon ekkuare fúrai félai de Allah, tui íbar bodola tui Allah loi de Allah. Ó Allah, ó mujahidin báiyain, tuáñra Allah, Allar waste tuáñra kini gorí úñciyar sáte solo na bade ókkol. Ekkuare 13 manúic keéngorí tuáñrare engoríyore náki hána dór diyore goijjé de, náki de asé tuáñrare de asé de ki saman Allah buli óilo giyé de, yián to no zanir. Kiyólla tuáñra ekkuare 13 manúic de asé de, uggúa manúic hótom gorí failló, Mog bagir átor mazé gosái di failló. Ó Allah, Allah, tui Allah, e ducmon ibáre, e zalem ibáre, Allah, tui ze zagat asé, e zagat mazé Allah. Ya Rabbul Alamin, ó Allah, إخواننا والمجاهدين. Ó Allah, tui Allah mujahidinor bodolar mazé Allah, e zalem ibáre tui Allah, tor torfóttu tui hótom gorsón Allah. Ó mujahidin báiyain, Tuáñra zodi huciyar no óile, ó bazi ókkol, Allar dinor uore beci ahosor mahsus aái zaiboi. Allar dinore beci nahúmmoti goribo, behúmmoti goribo. Arkanor maze, Arkanor báiyaindóre te hondilla asé, zulum ar de nirzaton goribo de iín. Tuáñra mujahidin ókkole zano, tuáñrar bútore zaniya manúic asé. Allar waste tuáñra sal moitte endilla. Tuáñra de asé de ekka behúc mikká óiyore, hone mikká endilla. Tuáñra úñc kari óiyore solafira no goijjó na bazi ókkol. Hoddúr sóitto, hoddúr misá yián to no zani, hóbor gam fúniyore to dile boddain no óiyel. Tuáñra Allar waste tuáñra ekka huciyar gorí solo. Ar tuáñra ducmon ókkolore, tuáñrattú de asé de ke óiye de, tuáñrare honnántu bazai raikké de, Allaye honnántu bazai diyé de. Zibá ók goi, zibá ducmoni goré, ducmoni ibáre to Allaye hótom goríbolla Allar nobiye nize gorí deháiye, Allaye Kuranor maze hoiye. Aijja uggwá Allar jamator manúic ekkuare 13 zon de asé de dóngco gorí don hoile, iín beci ajib ekkán ferecanir hotá. Allaye de asé de e zalem ibáre Allaye, Allar mehemanor bodolar maze, ó Allah, zeçé táibo, tottú hono argol nái. Duniyar insanottú argol táile Allah, tottú hono argol nái. Duniyar insane ítare sóñlile Allah, tui to no sóñlibi. Kiyólla ibá uggwá tor dinor ducmon, tor dinor de asé de goddar, tor mumen, tor jamaat, inore dóngco goríyore ze zagar maze giyé, hé zagar maze Allah. Ó Allah, tui de asé de bodola loi dise na Allah. Ya Rabbul Alamin. ربنا إخواننا والمجاهدين في كل أركان. ربنا إخواننا والمجاهدين ونجاتنا وخيرنا وديننا. Ya Rabbul Alamin. Ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, tui añárar bodola Allah, toratori Allah, boddac no óiyer Allah. Ó Allah, fuaibár ze zalem Allah, zalemi horkot goríyore Allah, zeçé táibo de goi Allah, tottú de hono tái no fare Allah. Ó Allah, duniyar hon hefazotor maze asé, hé hefazotottú tottú loibolla, tottú ítar bodola loibolla, tottú cókti asé de Allah. Ó Allah, mottú nái Allah, hono insanottú nái Allah. Ó Allah, cókti de tor átor maze Allah. Ó Allah, tui de asé de íbar bodola Allah loi de Allah. Ze mumen, teruwa mumen Allah, duniyaittú hótom goríyore ze zagat failé faluk goi Allah, tottú hono fali zai no faribo Allah. Tui sukor uore dahá zane Allah, ó Allah, mor dil ganore tui buz dese na Allah. Ó Allah, hoddinor bútore Allah, ítar mora hóbor gan Allah, tui nocor gorí de Allah, ya Rabbul Alamin. Ó Allah, tor hañsé request Allah. Ó Allah, e zalem ibáre tui Allah, hono surote Allah tui hótom gorí dahá Allah. Ya Arhamar Rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.